In the heart of Konkan coast, far from Ayodhya and Lanka, lives a quiet memory of the divine, of a prince, a warrior, and the god, Sri Ram. Goa, with its beaches and the temples, holds stories seldom heard, stories that trace his sacred journey through this land. लक्ष्मण चिताची गाजा राम लक्ष्मण चिताची गाजा तिघा चालली निरांजनी व तिघा चालली निरांजनी व निरांजनी वनी गुंपारे बांधलो निरांजनी वनी गुंपारे बांध रे माझा चित्त गेला वंच्या मृगावरी ओ मेरग मारा गडो या कांचोळ्यो मेरग मारा गडो या कांचोळ्यो त्याऊ मिरगा मारा स्वामी करा कांचोळ्यो त्याऊ मिरगा मारा स्वामी करा कांचोळ्यो. Ranmala is a folk theatre which is especially performed during Shigmo and post Shigmo period in Sattari Taluka and also in neighboring areas. Additionally, it is performed in Bhati Kumare. This is a part and parcel of the Ramayana story. हे राम लक्ष्मण सीता आणि रामायण जें आसा हें रामायण केन्ना घडलें आनी कशें घडलें हें आमकां तशें खबर ना पण हें रणमलें जें आसा हें रणमलें आमचें पारंपारीक आसा आनी तें जाणट्यां कडसून आमच्या कडेन येयल्लें आसा की आमी कोणा कडेन गुरू करून शिकले ना पण हें रणमलें जें आसा हें आमच्या जाणट्याच्या हेतूर की एक आमच्या मांडार म्हणजे गांवच्या मांडार करप आनी देवाच्या सान्निध्यांत करप असो एक विशय म्हणून तेतूर प्रामुख्यान जें आसा हें बायलांक स्त्री पात्र बायलां करिना जलयेत करता तशें आमचे जाणटे पयलीं कशें राती जेयल्या उपरांत 9 कार्यक्रम सुरू जावप आनी सकाळीं 5 सोंपप रातभर तो कार्यक्रम रणमाल्याचो चालू जाय आतां ना आतां लोकांकय पाशियेंस ना आनी आमकांय ती करपाची ताकद ना कारण आमी 1-2 तास म्हणजे कार्यक्रम सोंपलो. Ranamale, a living tradition, retells the epic with earthy intensity, faith, and fierce devotion. On Goa's southern coast, where land meets sea, stands Cabo de Rama, the Cape of Rama. Legend says that during their exile, Ram, Sita, and Lakshman took refuge here. The fort still whispers their presence through sea breeze and silence. Cabo de Ram is a historical fort located in the southernmost taluka of Goa, that is Kankon. Now Cabo de Ram, this name is a Portuguese name. So one may wonder that was it built by the Portuguese? But the answer is no, it was not built by the Portuguese. It was built in 1598 by the Karwar Desais who were the chieftains of the Saundekar Raja of Saunda. So that's when it was built for Ramchandra Raje Saundekar. Now, this is the historical fact. Cabo de Ram has exchanged so many hands, finally it came to the Portuguese and they named it Cabo de Rama. Now the fact that Cabo de Rama, how this name has come, it has an interesting folklore because it is saying Cabo. Cabo means cape. It's a land jutting into the sea is called a cape. Portuguese called it Cabo. Cabo de Rama, the fact that they said Rama, which means it is associated with the folklore of Lord Ram. The story related to this place is that Ram along with Sita and Lakshman stayed here for some time and this place is called Ramache Bushir. Even now if you talk to the older generation, they will not say Cabo de Ram, they will say Ramache Bushir. Ramache Bushir. Bhu means land, Shir म्हणल्यार तकली. Then it came to be known as Kholgad and the Portuguese, instead of saying Ramache Bushir, obviously they will not say Ramache Bushir, so they said Cabo de Ram. And while we were searching for the footprint of Ram, we managed to find an actual one. Not all marks are made with swords or stones. Some remain in water and wonder. In Bandoda, a quiet village in Fonda, lies Ramache Paul. खुबशा पयलीं हांगा एक घडवणूक घडली ते म्हळ्यार एक बायल हांगा न्हांवपाक येयल्ली आनी कपडे धुवपाक येयल्ली तिका हांगा एक आवाज येयलो न्हाता आसतना आवाज येयलो म्हणटकीर ती बायल आबूज जाली आनीक ती पळोवपाक लागली आनी व्हडल्यान बोवाळ घालपाक लागली तर तिका दिसलें की हे तळ्याचें उदक वयर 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 व्हांवता
वयर वयर व्हांवता म्हणून ती आनी चड बोळ घालपाक लागली. बोळ घालता आसतना तें उदक व्हांवतालें तें बंद जालें. बंद जातकीर तिणें सगळ्या लोकांक येवन सकयल सांगलें की तळ्यार अशें अशें जालां. तेन्ना लोक आमचे गांवचे येयले महालक्ष्मींतल्यान हांगा वयर गोलत्यान तळ्यान आनी तेणी पळयलें. पळयत जाल्यार थंय एक पादुका वयर येयल्ली आसा आनी ती पादुका तितलीच आसा आनी ही पादुका वाडयना आनी कमीय जायना. कितली खोल आसा ही कोणाकूच खबर ना ती. आज पर्यंत ते पादुकाचेर कोणेच कितेंच हें केल्लें ना. खबर ना फक्त आमी गांवचे लोक इतलेच जाणा की हांगा तळ्यार पादुका आसा, रामाची पादुका येयल्ली आसा आनी आसा इतलें खबर आसा. ती हांगा पळोवपाकूय गावता. तिका आतां एक कुंड अशें बांदून दवरलां कित्याक लोकांचे कोणाचे पांय बीन पडचे न्हू लागचे न्हू अशें म्हणून तें एक कुंड बांदून दवरलेलें आसा. हें महालक्ष्मीच्या वाठारांत आसा. हें गोलतेकाराचें तळें आनी हे तळ्यान तें रामाचें पावल येयल्लें आसा. तें पावल केन्ना येयल्लें हें आमकांय कांय खबर ना. पूण रामाचें पावल म्हणटात हें आमकां खबर आसा. आनी तें रामाचें पावल अशें म्हणून आमी ताका थंय हांगा येवन नमस्कारूय करतात. पांय पडटात ताका हातूय लायतात थंय आमी नाले म्हणटगीर वचोन थंय आनी ताका नमस्कार करून येतात. कित्याक ते तानी कोलवेकार म्हणून आशिल्ली ते बायलेक तें दिसलेलें अशें आमचे जाणटेले आसात तेणी आमकां सांगलेलें. Legends are not just stories, they are footprints of faith, etched in time, carried by people, and lived through traditions. From the raw intensity of Ranamale to the silent ruins of Kabadarama and the sacred waters of Ramachepaul, Goa carries the presence of Sri Ram, not in grand monuments but in the hearts of those who remember. Perhaps Sri Ram passed through Goa, perhaps he did not, but faith does not demand proof. It only asks us to listen, to see, to believe.